Assalamualaikum. Hai, jumpa lagi dengan saya Yanti Ahmad. Hari ini saya mau membuat gepuk daging sapi. Bahan-bahan yang sudah saya siapkan adalah 500 gram daging sapi yang sudah saya rebus sampai empuk ya. Dan untuk bumbu-bumbunya adalah bawang merah, bawang putih, jahe, lengkuas, daun salam, serai, gula merah, garam, bumbu penyedap, ketumbar, merica, kemiri, air asam jawa, santan kental ya, dan ini minyak untuk menggoreng gepuknya nanti. Sekarang saya akan memotong dulu dagingnya ya, yang sudah saya rebus tadi. Saya akan potong melebar ya dagingnya. Setelah itu saya akan membuat bumbu halusnya ya. Ketumbar, bawang merah, bawang putih, lengkuas, jahe, serai yang sedikit aja, setengah aja ya serainya ya, setengah batang, blender sampai halus. Dagingnya saya akan geprek-geprek dulu ya semuanya ya sebelum dimasukkan ke dalam bumbunya. Sekarang kita membuat bumbu gepuknya ya, masukkan bahan-bahan tadi, bumbu yang sudah saya blender tadi semuanya. Lalu masukkan juga santan kentalnya dan air kaldunya. Lalu masukkan semua bumbu-bumbunya. Setelah bumbunya semua tercampur ya, aduk-aduk semuanya, lalu kita masukkan dagingnya ya dan masak dengan api sedang. Saya akan menambahkan gula merahnya ya, karena saya membuatnya gepuknya agak manis. Kalau yang tidak suka manis, tidak ditambah dengan gula merah pun tidak apa-apa. Untuk rasa tergantung selera masing-masing.
Diaduk sebentar ya bolak-balik biar tidak gosong. Biarkan sampai airnya menyusut ya. Airnya sudah menyusut, berarti gepuk dagingnya sudah matang dan siap kita goreng. Tapi sebelumnya kita dinginkan dulu ya, agar dagingnya atau bumbunya meresap pada dagingnya. Sekarang saya akan menggoreng gepuk daging sapinya ya, dengan api sedang. Saya akan balikan dagingnya agar matangnya merata. Gepuk daging sapinya sudah matang, saya akan angkat dan tiriskan, siap kita sajikan. Biar rasanya lebih enak dan lebih wangi, saya akan taburi dengan bawang goreng. Inilah gepuk daging sapinya sudah jadi, rasanya enak dan mantap. Selamat mencoba ya teman-teman semua di rumah. Assalamualaikum.